Nā, kia hoki atu ki te kaupapa o Cop 28, ahakoa kāre te wānanga i whakatutuki pai ai i tōna whāinga kia noho te taumata whakamahana i te ao ki te 1.5 putu, i reira hoki te heamana o Ngāti Wai, a Āperahama Edwards, ā, e tūhono mai ana īnāianei ki taku nei mōhio. Āperahama, tēnā koe, nau mai. Kia ora rā, ngā mihi. Tuatahi ake, e, e, e mihi ana ki a koutou o Hinemoana Halo. Tēnā, whakamārama mai koa. E, ahoi noa rā, ko Hinemoana Halo tētahi kaupapa e kōkiri ngātahitia nei ētahi o ngā iwi o te motu, puta atu ki ō tātou huānga o Te Moana-nui-a-Kiwa. Ko tana aronga matua he tautiaki i te moana, otirā he tautiaki anō hoki i ngā i te tini o Tangaroa kia puta ngā hua mō ngā uri whakaheke e anga mai ana. Ka pai. Nā, Āperahama, ki ō tātou hoa noho tata i ngā motu ā-Kiwa, kāre he kōrero o, o roto i nā kaupapa, ā, hei whakaoti, hei whakaiti rānei i nā mahi koranehe, nē rā? Āe rā hoki, ā, koirā tētahi o ngā hēmanawatanga i te, i te hokinga mai i te hui nui nei o te ao. Ā, ahakoa te pai o ngā kōrero, kua taema noa atu, ā, kia, kia hipa i kō atu i te kōrero noa iho. Ko te mate o te kōrero ka noho ngutu kau ngā kōrero. Ā, kua tae noa atu ki te wā e mahi ai tātou i te mahi e whakaheke iho ai te pāweraweratanga o te ao. Nō reira, ki ō whakaaro, he aha te mahi mā ngā iwi Māori i roto i ngā mahi tiaki taiao? Mai rānō tātou i tū ai hei kaitiaki mō te taiao e ora tonu ana te hononga atu, te herenga atu ki te taiao, ki ō tātou tūpuna o te taiao, a Papātūānuku e takoto iho nei, a Tangaroa, aha atu, aha atu, aha atu, e ora ana tērā hononga. Ko te mate ki te ao tauiwi, kua, kua roa e noho ana, ānō nei kei a te tangata te mana. Ki a au koirā te hua o te tuku mā ngā iwi taketake e ārahi, e whakaputa whakaaro ki ngā hui nui o te ao, hei aha, hei whakaahua anō hoki i ngā whakaaro a te hunga e whakatau ana i ngā whakataunga nui, Kia mātau ai rātou ki te hirahiratanga o tēnei mea te taiao. Nō reira, ki te tiro whakamua, me pēhea e mahi tahi ai a Aotearoa me ngā motu a Kiwa, i runga hoki i te tū a te kāwanatanga ki ngā mahi keri koranehe? Ea, ko te, ko te mea kē, iti iho i te 0.8 paihēneti o ngā, o te putanga hākino e puta nei te Moana-nui-a-Kiwa, i Aotearoa nei anō hoki. Engari ko tātou, ko ō tātou kāinga, ko ō tātou hapū, ō tātou iwi, te hunga tuatahi e aupēhi kahahia nei e te pāweraweratanga o te ao. Nā reira, e hēmanawa atu ana ki ngā whakaaro a te kāwanatanga, kia hoki kōmuri a Aotearoa i roto i te tū e pā ana ki te kōwiri e kōrerohia nā koe. Aperahama, i tua atu i tā koutou kaupapa o Hinemoana Halo, he aha wāu nā akoranga mai i te Cop 28? He huhua, he huhua. E hari, i hari ake te ngākau ki te kite, ki te rongo i te mārama o ngā kaikōkiri i ēnei kaupapa huri i te ao ki te whakahirahiratanga o ngā mātauranga e mau ana e ngā iwi taketake o te ao. Kō atu i te 80 paihēneti o ngā koiora o te ao e ora pākaha ana ki ngā whenua e tiakina ana e te e ngā iwi taketake. Nā reira ina hiahia te ao ki te ki te kaupare i te i te wero nui kei mua i a tātou, me whai taringa, me whakarongo ki ngā iwi taketake. I kite ahau i tērā āhuatanga i ahau i Tūpaera. Pai te rongo i tērā. Aperahama Edwards, hea o Ngāti Waikāre, ārikarika nei te mihi ki a koe. Kia ora. Kia ora rā.